Hei, tervitus! Minu nimi on Maarjo Karro, olen kinnisvaramaakler Viljandis ja täna tutvustan sulle üht kesklinna korterit. Olen siin päris südalinnas kortermaja ees. Kortermaja jääb siia, kolmekorruseline paneelmaja, keskküte. Ja vaadata nüüd maja ette, siis sinna jääb valvoja org. Sinna poole jääb siis teaterugala ja mööda seda Leola tänavat Tallinna poole edasi minna. Siin tuleb kohe turuplatsid, mõnika meetrit ja täielik südalinn. Ja Viljandis ei ole ju kesklinnas väga palju keskküttega kortereid, sest see punt siin, mõned paneelmajad siin Viljandi kesklinnas on ainukene koht, kus Viljandis sellise keskküttega kortermajade piirkond on. Ja siin majas on siis üks korter pakkuda, kolmetoaline, esimene korrus. Ja kui sa Viljandi kesklinna soovid keskküttega korterit, siis see on praktiliselt ainus võimalus. Esimene korrus, kolm tuba, 48 ruutu. Lähme vaatame korteri ka üle. Nii, olen jõudnud korterisse. Nagu nägid, korteri uks on korralik vahetatud, helikindel. Ja korteri aknad jäävad mõlemad, isegi võib-olla need kolm. Korteri aknad jäävad hoovi poole. Täielik vaikus. Tänaväes võis tunda selline mürarikas ja kesklinna piirkond ikkagi, aga siin hoovis, nagu näed, täielik vaikus. Ja autosid saad siin kohe maja siis hoovis hoida, korteri akna all. Siin on üks väiksem tuba siis täiesti eraldi ja liigume edasi. Siia vasakud kätt jääb siis pesuruum, ilus plaaditud, päris ruumikas, mahub vann ära, pesumasin ära, valamu, tualetipott ja kapp. Ja jõudsime siis elutuppa. Siin on tehtud siis sellise kööginišiga planeering. Mahub ilusti ära siia külmik. Köögikapid. Ja väga-väga mõistlik see vahesein siit ära võtta ja teha selline avatud planeering. Samuti on siin õhksuspump olemas, et juhul kui on soovi näiteks suvel jahutust kasutada, siis see on täitsa võimalik või talvel ka lisakütet. Ja siin taga üks selline väikse magamistuba veel otsaaknaga. Ja siin magamistoas on siis päris suur ruumikas riidekapp ja võiks isegi peaaegu öelda, et walk-in garderoob, mida ta tegelikult juba on. No nii, ülevaad olemas, ma loodan. Huvikorral tule kindlasti vaata koha peal üle, kirjuta mulle maarjokarro.ee ja vaata minu tegemisi ikka Facebookis, YouTubeis, Instagramis ja uued objektid ikka laksutan Facebooki üles kõigepealt ja eelinfo kohe sinna. Ja kui soovid kinnisvara müüa, siis kirjuta mulle ikka maarjokarro.ee ja või helista 5688-6800 ja anna teada, mis su müügisoovid on ja vaatame objektid üle ja teeme pildid ja videod ja paneme müüki. Näeme objektil. Tšau!